Prezidente Repúblika halibur timoroan sira iha Darwin, Austrália. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun hala'o viajen Estadu ba nasaun viziñu Austrália, hodi hasoru malu ho líder sira Austrália nian, atu ko'alia kona-ba relasaun bilaterál. Maibé Xefe Estadu nia viajen daruak iha inísiu mandatu ne'e, antes hakat ba Canberra, Xefe Estadu mós hasoru malu uluk ho komunidade timoroan iha Darwin ne'ebé halibur an iha Portuguese and Timorese Social Club. Tanba José Ramos Horta konsidera timoroan mak sai rikusoin Timor nian. Hakat liu de'it para iha ne'e, halibur, alin, maun, avó sira, timoroan sira iha ne'e, timoroan ne'ebé etnia ne'e kahur barak loos, timoroan, timoroan Xina, timoroan, Timor portugés, mistura ne'e barak, barak loos. Ne'e mak hanesan rikusoin Timor nian. I só para kumprimenta, hakuak ita-boot sira liu ba Canberra, enkontru ho Governadór-Jerál, Primeiru-Ministru, para hametin liután relasaun Timor-Austrália. Tuir planu tersa semana ne'e, Prezidente Repúblika ho delegasaun sei kontinua hala'o viajen husi Darwin ba Canberra, hodi hasoru malu ho Primeiru-Ministru Austrália, Anthony Albanese, no mós líder sira seluk husi Austrália nian, hodi diskute relasaun bilaterál entre rai rua ne'e iha futuru. Ekipa kobertura, GMN.